Bhotani Mzansi litshonile lanamhlanje, litshone lizolile. Pha ke emakhaya siye sithi xa litshonayo sithathe amehlo ethu siwafake enqintsu, siwafake esiqhiwini, senze laa nto bathi ngesingesi i-reflection. Ke sibuke bokwenzeke emini. Kungako namhlanje ndithi makhe sijonge izaci kunye neentetho ezimnandi zesiXhosa ezithi zisakutshiwo uve umzimba uzwabuluka futhi ufumana ukuhlaziyeka. Uyawuva kusithiwa kwaXhosa umvundla uzeke indlela, umvundla uzeke indlela. Abuya athi omnye, mna nawe singamaphutha hlathinye. Abuya athi amaXhosa, jonga embovaneni velandini. Mandilungise ke le nto ndiyicacise. Ukuququzela noba sisinqada-nqada nokwenza izinto ezininzi ungazigqibi ayithethi ukuthi loo nto usisikhuthali. Ngoko masingaphazamisi umntu oqala adle amathambo engqondo phambi kobenze, nocebayo kunye nomntu osisinqada-nqada nje okhupha izinto ezingekho semgangathweni. Andikho lapho. Abuya athi amaXhosa uhili uphumile ezingcongolweni. Madoda, ndasho ndakhumbula phaa kwiilali zam madoda, phaa ecangumbashe engomnyama inqabane entabeni embashe. Ziilali ezirhanqwe yimilambo nemilanjana, ziilali ezirhanqwe zizawana namawa. Sikhulele apho thina, sikhulele sisingela, sitya iziphingo, sitya intlaka, sitya amakrwaqwa, abanye bazothi zimbulukuthu. Safunda ngamakhwane. Kulapho imfundiso bezikhona. Sifunde kakhulu kwindalo esingqongileyo kuthi. Ndim ke uNqarhwane, uZidulu, uhlabula umqokozo obomvu, untetha, umaqhula, umthi othi ugawula ube ukhula. Khawuve, umthi othi ugawula ube ukhula. Loo nto ithetha ukuthi asincami, noba ungasigawula usithini kodwa siyaphinde siyamila, sithathise kakhona. Kunento ngeziduko zethu ezisenza sizive sifunzele enzulwini, singayiki ukwenza oko sikubizelweyo ukuba sizokwenza apha kweli phakade. Umbuzo wam, yayiphi le ndawo esidukweni sakho okanye kwisiduko sakho ithi yakutshiwo uzive uba ngoku iyandikhuthaza futhi kuthethwa nam?